Khalid. Aitäh. See oli väga suur ja kallis üllatus minu jaoks. Väga ilus kingitus. Ma arvan, see oli ka õigel ajal tehtud. Ma ei tea küll, mida see tähendab. Aga sisetunne, nagu ütleb. Vaadake, minu naine ütleb seal teises reas. Ta hüüab mulle päris tihti, et Arvo, seisa sirge seljaga, ära käi küürus. No, tal on õigus. Ehkki seda on valgus kuulata mul. Aga ma olen ka ise aru saanud, et kui ma mures olen aga ja eriti veel klaveri taga istun, siis ma ikka kõrutan seal küll. Aga siin praegu mul ei ole muret. Nagu ma ei tea, kas nii parem on, aga elagu Keila vald ja lugupeetud valitsijad, olge meile ka tulevikus abiks oma nõu ja jõuga. Aitäh!